Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Ruhnu kirikud. Tänase saate külaline on Marika Reintam ja te olete ka olnud Ruhnu koolis direktor. Me räägime täna Ruhnu vanast ja uuest kirikust. Me seisame praegu siis Ruhnu vana kiriku juures. Millal Ruhnu vana kirik ehitati? Ja ma pean hakkuma natuke kaugemalt isegi peale. See kirik siin on Eesti kõige vanem puukirik, mis on säilinud. Ja Ruhnus on praegu tänapäeval nüüd kaks kirikut, aga tegelikult paar sajandit, mõned sajandit tagasi oli Ruhnus hoopis need kirikud palju rohkem. Ja me alati peame nagu selle ära märkima selle, et neid on palju rohkem siin erinevaid olnud. Praegune see vana kirik Maarja Magdaleenale pühendatud kirik on ehitatud 1644. Ennem seda oli siin üks kirik, mis oli püha Andreasele pühendatud 1614. aastal ehitatud. Ja siis me teame, et siin 17. sajandi algus on olnud veel Läänerannal Kaalbi nimeline kirik, siis seal sadama lähedal Lõunaranna pool oli Kooskirke. Me teame sealt kohanime Kooskirke pakkan veel täna päeval. Ja Idarannal on olnud Ööverkirke. Et sama aegselt on pea 4 kirikut siin olnud 17. sajandil. Aga see siis 1644 ja ehitatud juba luterlikuks kirikuks. Kes on olnud siin Ruhnu saarel tuntumad kirikuõpetajad? Ja see on päris huvitav. Ühest vanast esimestest luteri kirikuõpetajatest on meil isegi siin üks klaasi vitraaž, Hans Homod, 1627. aastast pärinev vitraaž. Niimoodi, et tema on nagu esimene, keda me teame ja sealt tuleb siis rodupisi järgi Rootsi kirikuõpetajaid ja baltisakslastest kirikuõpetajaid ja siis jällegi rannarootslasi, isegi kuni lõpuks rannarootslasteni välja, aga siin vahepeal on palju soomerootslasi, sest see kogukond siin oli ju Rootsi kogukond, Ruhnu rootslased ja nad vajasid kirikut, mis oleks rootsikeelne kirik. Võib-olla peab ütlema näiteks treiereid, kes oli 19. sajandi lõpul siin üks niisugustest Ahvenamaalt tulnud, kelle poeg ja tütred jäid siia Ruhnu elama, abiellusid siin. Aga ütleme selle 20. sajandi alguses vast võiks nimetada Gunnar Schantsi Rootsist. Ta oli ühtlasi ka agroonoom ja viis palju läbi siin nagu ruhnlaste niisugusest põllumajanduslikust, juhtis nende tähelepanu põllumajandusele ja viis läbi ka sisemiselt niisugused palju muudatusi. Ja samal ajal võeti siis kasutusele uus lauluraamat, sest vana lauluraamat oli ruhlastel kasutusel niisugune, mis pärines 1695. aastast. Siis toodi nagu 1920. aastate lõpul siis uus lauluraamat kasutusele. Ja ütleme, et see viimastest vast oli, meil oli väga tähelepanuväärne kirikuõpetaja Harri Rein, kes oli siin 20 aastat, juba siis, kui kirik oli taas avatud. Ja ta kahjuks lahkus 2017 ja on maetud siia uue kiriku kõrvale põhja külge. Aga vaatame nüüd altarit. Ja siia Ruhnu kirikusse, sellesse vanasse puukirikusse, omal ajal toodi kokku palju nendest vanadest erinevatest kabelitest, mis siin siis olid, kui need lagunesid, toodi siia ja me näeme erinevaid detaile, mis on selleks sellest ajast ja ütleme, et siin on kõige olulisem vast siin selles kogu selles asjas, see altarilaud, mis on vana, lubjakivi plaat, me ei tea, kui vana see on, aga siin kirikus on olnud ennem üks vana ristimisvaagen, kivist ristimisvaagen, mis asub nüüd uues kirikus, mis pärineb 14. sajandist. Ja meil on ka teada, et siin kirikus olid vanate pühakute kujud, mis pärinesid siis erinevatest kirikutest siin saare peal ja mis asuvad praegu Riias. Need viidi sinna 1890. aastatel, sest Luteri kirikuõpetajad olid need välja tõstnud kirikust. Aga siia, noh, me näeme siin seda vana vitraaži, altarist paremat kätt kirikuõpetaja vitraaži, Kristus Kolgatamäel stseeniga, mis pärineb siis tõenäoliselt mõnest vanemast kirikust kui see kirik. Ja siin on üks 19. sajandi lõppu trükipilt praegu altarimaaliks, aga siin oli altarit kaunistas keskaegne Kristuse puuskulptuur väikene, mis on nüüd Rootsis. Sest kui ruhlased ära läksid 1944, siis nad võtsid selle kaasa.
Ja need altari piire on siis niisugune, mis jälgib, see esikülg jälgib kantsli joont. Kõrvaltahveldis on ühest vanemast kirikust pärinev, nii nagu need kooriruumi piirdedki. Ja see on ruhlaste enda tehtud ja kujundatud niisugune. Ruhlased ise ehitasid pärimuse järgi selle kiriku. Ruhnu vanas kirikus on ka kaks kantslit, üks on kõrgem, üks on madalam. Kes rääkis suurest kantslist, kes väikesest kantslist? Jaa, see on nagu see peakantsel. Ja me peaks rääkima sellest selles mõttes, et me täpselt ei tea, millal see valminud on, aga tõenäoliselt kuskil 18. sajandi alguses. Ja see ei ole mitte ruhnumeeste enda tehtud, nende käsitöö, vaid tõenäoliselt ühe puussepa tehtud kuskil mujal ja siia toodud. Ruhnu mehed ise ei osanud teha niisugust spiraale treimistööd, küll aga kasutasid siis altari juures neid samu motiive ära. Siin on ka uhke laki, mis on katus laki selle peale, kui te vaatate, väga kena ja kaunis. Ta asetseb nüüd natukene tagapool oma esialgsest plaanis, sest kirik jäi väikseks nendele, ruumi ei väheks, siis natuke nihutati tahapoole. Siin kantsli all on ka üks vana keskaegne rahapakk, nii-öelda rahakogu korjanduskarp, mis ilmselt pärineb ka mõnest vanast kirikust või kabelist siin mujal. Kui me vaatame nüüd teist kantslit, väikest kantslit, see on siis siin samas kõrval, siis see oli siis see, kui õpetaja tuli suurel pühal alla, ja oli koguduse keskel, kasutas väiksemat kantslit. Aga ka koguduse liikmed lugesid Jumala sõna siit sellest väiksest kantslist. Ja sellel on iga külg sellest kantslist on erineva kujundusega. Üks järgib seda uue kantsli, selle kantsli kujundust, aga teised on ilmselt pärinevad tahveldised vanadest kirikutest. Nüüd räägime pingistikust ja kui mu silm mind ei peta, siis seal on ka vist mingid konksud, kui vist sai mütse panna. Ja see pingistik siin on Ruhnu vanas kirikus niimoodi, et sisse tulles paremat kätt on meeste pool ja vasakud kätt, mis jääb põhja poole, on naiste pool. Ja need on nii rannarahva juures kui ka ju paljudes piirkondades säilinud, vast tänapäevanik Eesti kaugemates piirkondades Lõuna-Eestis ja Hiiumal Kärdlasti kasutati üsna kaua aega seda vaheltuvat, seda, et mehed ja naised eraldi. Ruhnu oli niisugune väga kindlate reeglitega kogukond ja ühiskond siin, kes ja mehed olid nagu erilises staatuses, siis meestepingid olid eraldi ja neil olid veel nii, et perede kaupa oli pingid, need olulisemad pered elasid eespool, et pingid on kaunistatud ja nad on merkeeritud pere nimedega, näiteks Hellerbuschide pink on siin kohe üks esimestest ja Tüskased ja niisugused masspere on siin. Mõned need samad, kellel on ka neid klaasvitraasid siin samas. Siis põhjapool on naiste pool, et see oli märksa madalam, tagasihoidlikum. Kas oli nii, et naised tulid ennem siin, olid oma reeglid, kuidas kirikusse sisse tuldi nende aeg, ruhlaste aeg, ruhnu-rootsaste aeg. Et naised tulid ennem, istusid maha, siis tulid mehed. Ja ennem pidid ka mehed välja minema ja siis alles läksid naised ja lapsed järgi. Siis me näeme kirikus ka mitmeid laevamudeleid. Kas sellel on ka mingi sümboolne tähendus? Ja siin on Ruhnu oma laevatüüpi kasutatud juba vanal ajal. Enne sõda oli, neil oli kombeks neid riputada siia kirikusse. Üks nendest on siis vanemat tüüpi, mis oli kuni 19. sajandi keskpaigani kasutusel. Ja teine tüüp, mis on jaala tüüp, mis siis tuleb 1850. aastatest, tuleb selline tüüp. Nende oma laevad siis ripuvad siin. Need laevad toodi siia 1990. aastatel. Kui kirik uuesti oli taas sisse pühitsetud, siis ruhnurootsased Rootsist tõid need siia, et kirikud täiendada, et oleks väheks välja, nagu ta vanasti oli. Nii, siis me näeme siin ühte uhke mehe pilti ja ka aadlike vappe, et mis vapid need on ja kes seal pildi peal on ja kas tema kohta midagi põnevat teada ka? Ja see on tõepoolest huvitav, et niisuguses ranna kalurite ja hülgeküttide kirikus on siis niisugune aadlimehe portree, mis oma algselt versioonis pärineb 1615. aastast. See on
Kurama hertsog Wilhelm, kelle portree siin on. Ja Wilhelm oli Kurama hertsog number 2 nii-öelda. Tema isa oli olnud esimene hertsog, ehk ka siis Liiviordu viimane meister Gotthard Kettler. Ja Wilhelm läks tülli oma ülikutega võimu pärast ja ta pagendati. Ja ta elas Ruhnus 1620. aastatel mõned aastat. Ja sellest jäi tema portree siia ja tema abikaasa vapid. Mis on siis need vapid, on meil originaalid, aga siis see on meil dublikaat nii öelda, sest selle originaalportree asub tänapäeval Lätis Rundale lossis, mis on Kurama hertsogite vana loss. Siis on olemas ka rõdu. Mis on rõdu ülesanne? Ja rõdule mahtusid noored. Nüüd kirik on väike ja see vaevu mahutas selle kogukonna, kes siin oli elas. Ja noored enamasti olid siis seal üleval, aga ka viiulimängijad. Ruhnus mängiti viiulit jumala teenistusel enamasti. Aga oli ka õpetajaid, kes keelasid viiulimängu ära. Siis siin suurt torelit ei ole olnud selles kirikus. Küll oli aga neil omal väiksed harmooniumid, mida nad ise olid ehitanud. Need on kuskil siis 19. sajandi lõpus. Millal kasutatakse vana kirikut ja millal uut kirikut? Praegu tänapäeval. Ja eks meil on siis Luteri kogudus, mis on ka Maarja Magdalena kogudus ja see oleneb õpetajast. Palas ja kool siis teenimast õpetajast, et praegune õpetaja Jaanus Torrin peab siis uut kirikut oma peakirikuks ja seda on nagu kõrvalkirikuks. Ja iga päev, ütleme, need tavalised jumala teenistused on uues kirikus, aga siis siin on suvel õhtumissasid. Ja laulatusi ja ristimisi ja pühadaegsed suurtel kirikupühadel on siis ka siin teenistusi. Nii et siis pidulikumad teenistused on pigem siin, vanas kirikus? Jah, vast küll. Ja. Siis räägime ka käärkambrist, et mis on käärkambri ülesanne? Jah, see käärkamber on ehitatud, nüüd see kirik on ju ehitatud erinevatel aastatel, see suur osa on 1644, aga torni osa on juurde ehitatud 1850. aastatel ja sellel ajal ehitati ka see käärkamber siia juurde. See oli abiruum siis kirikupetajale, kus ta sai ennast ette valmistada, aga seal hoiti ka mitmesugust kirikuvara. Ja siin on praegugi järgi veel üks vana tool, mis pärineb vanast pastoraadist ja üks suur vana kirst, niisugune võib-olla ka 17. sajandist, mille soiti siis mitmesuguseid kirikutekstiile ja kirikukirju ja muid sellist vara. Kas te taate selle vana kiriku kohta veel midagi olulist öelda, mis ei minul küsimata? Jaa, siin ma rääkisin juba ühest vitraasist, aga siin on vitraase palju rohkem. Ja need on Eesti ühed vanemad vitraasid. Meil on nendest dublikaadid, sest Ruhnu rootses, et need originaalid võtsid kaasa. Aga siin on 1650. aastastest pärinevad niisugused mälestusvitraasid Ruhnu inimestele, erinevatele peredele. Mõned nendest on niisuguste klassikaliste tolleaegsete motiividega ingel ja siin on noalaeva motiiv. Aga kaks nendest on kujutavad Ruhnu hülgekütte, Pullerstalu hülgeküttid ja need on väga tore, see on samasugune laev, nagu see Ruhnu vanemat tüüpi laev ja neil on lipp, mis on Püha Andrease lipp ja mis on ka tänapäeval Ruhnu valla lipp samasugune. Ja siis te küsisite mütsinagide kohta, siis need siin praegused ei ole mütsinagid, vaid need on vanad, selle kiriku ehitamise ajast pärinevad lühtrid, seppislühtrid, mis on siis siin seintel. Küünlad praegu meil põlevad, sest meil ei ole elektrit siin, vaid ongi küünlad. Ja siin keskel kindlasti vaadata ka neid vanu lühtreid, kroonlühtreid, mis ilmselt ei ole Ruhnu enda inimeste ostetud, vaid me arvame, et need on ehk mereadaliste poolt, kes on pääsenud nende poolt annetatud. Ja siis peaks vaatama neid põrandalaudu, mis on siin planke, mis on siin meeste poole pinkide all. Siin oli nii, et merehukkudes toodi vara, päästeti laevadelt ja kasutati ka siin kirikute juures. Ja see põrandaplangutus pärineb ühelt 18. sajandi inglise purjekalt. Ja samamoodi, kui te lähete välja, siis vaadake üle ukse jooksvat ornamenti, ka see on ühelt vanalt purjekalt pärinev. Ja selle kohal on veel väike fööniksik
kujutis ka, et seegi on ühel purjekalt, mis päästeti. Ja nüüd oleme jõudnud Ruhnu uue kiriku juurde. Millal on Ruhnu uus kirik ehitatud? Ja see on ehitatud 1912. Vana kirik jäi vanale kogudusele väga väikeseks. Ja nad siis soovisid suurema ehitada ja kogusid raha. Mitmelt poolt annetustena kogudus ise pani raha, aga koguti palju annetusena eeskätt just soomerootslaste käest. Ja 1912 sai see valmis. See on kivikirik. Muhumaa ja Saaremaa kivimeistrite ehitatud, aga siis hoopis teissugune kui vanakirik, puukirik, valge, suur ja hästi pidulik. Ruhnlased said endale suure ilusa, palju ruumi mahutava ja palju inimesi mahutava kiriku. See räägime ka altarist. Ja siin altaril, altarimaal on Rootsist päninev. See on Rootsi kunstniku tehtud ja annetatud siia sellele kirikule, siis kiriku valmimise aeg. Ja altarimaal on siis kannab pealkirja, tulge minu juurde kõik, kes teie vaevatud ja koormatud ja mina annan teile hingamist. Kiriku valmimise aeg, siis paljud oli siia annetusena Rootsist, näiteks need lühtrid ja seinapraad ja ka altaril olevad küünlajalad on Rootsi metallitööliste ühingu poolt siia kirikule annetatud ja imekumbel säilinud üle terve selle nõukogude aja, et mis ei läinud kaduma, vaid püsisid siin kirikus kogu selle aja, kui kirik oli suletud. Siin vasakul pool altari juures on väike maal, mis on Ruhnu kanaema. Harri Rein oli selle, õpetaja Harri Rein tellis selle kunstnikult ja seda on peapiiskop oma emadepäeva jutuses kasutanud seda. Paremal pool on Taaveti tähte ja see on siis ala, kus õpetaja peab teenistust ja jagab armulauda. Ja altarist paremat kätt on suur krutsifiks, mis on Rootsis toodud 1924. aastal Rootsi mereväe poolt annetatud Ruhnu kirikule. Aga alles tänavu suvel me leidsime sellele tema dateeringu, et see on 1731. aastast pärinev krutsifiks. Altari taha jäävad need aknad, millel on vitraasid, need on pärinevad Stockholmist, klaasitöökojast ja siin on üleval roosaken, mis on kirikusse paistab kirikusse suurde ruumi sisse. Et see ei ole Eestis väga tavaline, et roosaken paistab tervesse kirikuruumi sisse. Altari ees on vana ristimisvaagen, millest ma rääkisin, mis vanasti oli vanas kirikus puust või tähendab kivist ristimisvaagen. Ja mis pärineb 1400. aastatest. Nii räägime nüüd kantslist. Kantsel on ka valminud siis kui kirik, aga teda on nüüd kaunistatud, kui kirik valmis sai, siis ka kantsel tehti, ehitati kohe. Aga nüüd teda on kaunistatud mitmesuguste attribuutidega. Siin lina peal on näha üks kaunistus, mis on Eesti kunstnike tehtud ja üleval ripub väike tall, mis on ka Eesti kunstnike tehtud hõbetall väike. Siin kirikus on harmoonium, mis on vana ruhklaste aegne harmoonium, Rootsi harmoonium, mida ka tänapäeval kasutatakse, mis on heas korras. Ja meil on suur orel, mis on perekond Kriisade tehtud 1991. aastal. Et spetsiaalselt Ruhnu kiriku jaoks planeeritud ja kavandatud ja siia ehitatud. Ja siia on Harri Reinu poolt pandud nende kirikuõpetajate, kes teenisid siin kirikus. Et on siis Rootsi kirikuõpetajad, Schantz, Gunnar Schantz ja teised ja siis kõige viimased, kes olid Noarootsist ja Vormsilt pärinevad kirikuõpetajad. Kuni siis 1944. aastani. Millal on pingistik tehtud? Ja see on ka kiriku ehitamise aeg. On need pingid siia. Need on hästi säilinud, aga meil on siin üsna palju puidukahjurite kahjustust ka pinkides. On seda üsna palju siin näha. Nad aaderdatud, toredad pingid. Kas võib siis öelda, et vana Ruhnu kirikul on vähem muresid kui uuel
Ruhnu kirikul. Ja uuel on meil tõesti väga palju muresid nende puidukahjurite tõttu ja eriti palju on kahjustada saanud torni osa, tornitalad ja nad vajavad küll väga suurt tegelikult seda remonti ja uuendamist ja me loodame, et me saame selle jaoks ehk muinsuskaitse poolt nüüd raha. Me oleme taotluse teinud ja loodame seda nagu väga saada. Muidu ta on üsna ohtlikus olukorras juba. Aga kirikus sees on palju niisuguseid kaunistusi, mida Harri Rein, õpetaja Harri Rein omal ajal siis kirjakohtade järgi niisugused tafeldised maalid, inglite maalid, Maarja Magdalena väga ilus maal seal korjanduskasti peal. Ja siin on ka üks vanade ruhtlaste näitus, mille Jakob Stephenson, kes oli noore mehena põgenes ka ära Stockholmisse ja tegeles palju ruhnu vana pärandiga. See on üks tema viimastest näitustest, mis ta tegi Rootsi jaoks. Tokekõndis oli see siin Eestis ja nüüd on viimaks siis siia jõudnud. Ja minu mõelest on see väga tore, et ta siin on sellepärast, et see annab selle niisuguse tunde, et nad on siin samas meie kõrval. Kirikus on ka ahineha, et kas seda kasutatakse ka? Ja siin on tõesti kaks ahju ehitatud, aga neil ei ole korstnaid ja neid ei, algusest peale ei ole võimalik neid kasutada, sest vana kirik on otse kõrval ja mets on kohe siin samas, ei ole võimalik kasutada. Kirikus on päris külm talvel. Siin kirikus on veel vanast kirikust toodud kellad, kaks kella. Ja pärast me läheme vaatame neid kellasid. Üks on siin all sellepärast, et see on mõrane. Seal läks katki 1990 ja selle asemele toodi uus kell, aga need olid kaks ühesugust kella. See on üks hästi vana pühaniku lausele pühendatud kell. Rootsased kutsuvad seda vappenruumiks. Nii, aga räägime nüüd sellest, mis juhtus Ruhnu saarel 1943-1944 ja mis sai Ruhnu saarest nõukogude ajal ja Ruhnu kirikutest. Ja Ruhnus oli ju rootslaste kogukond, väga pikalt, kaua elanud siin, elanud võibolla vikingi ajast peale. Siis selle kultuuri lõpp saabus 1944, kui nad siit ära läksid. Aga kõik hakkas palju varem juba peale, 1940 ja 41, kui siis Eesti läks nõukogude mõjusfääri ja nii jõudis see nõukogude võim ka siia. Ja kohalik võim võeti üle ja kõige hullemaks läks asi võibolla siin seal just 41. aasta augustis, kui siia saabus suur nõukogude armee dessant Saaremaalt, 2000 meest. Ja nad olid umbes platseerusid siin umbes kuu aega ja kui nad ära siit läksid septembri alguses, siis võeti kaasa ka Ruhnu inimesi mehi. Kaks nendest olid kohal või kolm kohalikku, Andersi talust ja Pissa talust ja üks Pärsi talust ja kooliõpetaja ja tuletorni ülem ja ka üks noormes, kes oli siis kala vastuvõtumukti juhataja. Ja üks nendest pääses tagasi, aga ülejäänud kõik leiti alles järgmine aasta Kuressaare kaevust. Sealt Linnuse kaevust koledal kombel tapetud. Need on niisugused kommunismi ohvrid. Ruhnu kogukonnale mõjus väga-väga sügavalt ja neil tekkis väga suur hirm sõja lõpupoole, et nende kõikidega toimub see sama, kui nad pidasid paremaks ära põgeneda 44. aastal siis. Ja siia jäi ainult kahest perest, normanite perest ja siis Rooslaiu pere, kes jäid siia. Saar jäi täiesti tühjaks ja toodivast Kihnust ja Abrukalt ja Saaremalt kodudesse perehoidjad, aga jäi järgi tuhanded kariloomad ja tühjad majad siia. Ruhlased ise tulid tagasi alles 90. aastate alguses, said nad uuesti siia vabalt käima hakata. Ja omandireform muidugi andis neile palju maju ja maid tagasi, aga siia elama neist püsivalt ei jäänud mitte keegi. Nüüd suveti käivad küll mitmed pered, kes on terved suved läbi siin, aga ikkagi on see põhiliselt nüüd Eesti saar ja eestlastega asustatud. Aga räägime ka Ruhnu kirikust nõukogude ajal, kas siia taheti teha vilja hoidmispaika ja kas kirikut üritati ka taas avada?
Ja ma lähen jutuga veidike tagasi ja räägin sellest, mis 41. Aastal ruhnased on rääkinud, et kui 41. Aastal olid, siis neid enam kirikusse sisse ei lubatud. Et neil püsimes pandi kiriku ukse peale ja mitte keegi ei saanud kirikusse. Kirikuõpetaja tõsteti pastoraadist välja perega ja kogu pastoraadi vara katsuti ümber jagada kõikidele siis inimestele või kuhugi üle ümber jagada. Aga siis, kui sõda läbi sai, siis kirikud pandi, ruhlased läksid ära 44. augustis ja kirikud pandi kinni. Ja kirikutes need inimesed, kes siia pärast asusid, üritasid 40. Lõpus luua siia ühte kogutust, aga neil ei lubatud, seda ei antud luba. Ja kirikud olid enamasti kinni, vaid kahel aastal me teame, et siin hoiti Vilja uues kirikus. Aga pärast pandi jälle uksed kinni, kui Vili oli välja tõstetud ja pingid tõsteti tagasi. Et selleks ajaks 80. aastateks, kui mina siia tulin, siis kirikud olid kinni, uksed olid kinni. Uste võtti oli kas külanõukogus või siis küla vanaprouade käes ja külalisi lubati sisse. Me taastasime siin seda 1988 kogudus uuesti, siis ajad olid nii palju muutunud, et siis lubati uuesti kogudus taastata ja siis taastati ta nagu eestikeelse, Eesti kogudusena, Luteri kogudusena. Ja siis tasapisi hakati kirikut korrastama. Kirik isenesest oli nagu päris hästi säilinud, muidugi ta oli must ja niimoodi, aga aknad olid natukene, mõned olid katki, siis olid puu laudadega kinni löödud ja siin ukse kohal olev aken oli, mulle tuleb meelde, et siin see ülemine akna klaas oli puudu. Ja siis tuli siia külla meile Dolores Hoffmann ja me näitasime talle kirikut ja ta nägi, et see on ilma klaasita ja ta ütles, et siia tuleb küll üks vitraas teha. Ja nii ta tegigi selle vanade ruhtlaste mälestuseks ise annetas selle siis sellele kirikule, selle vitraasi. Aga selle korralduskarbiga on üks huvitav lugu, et võib-olla räägite seda ka. Ja see on Püha Agnesele pühendatud korjanduskarp ja siin on üks selline lugu sellega, et vanadel ruhlastel naine, kes jäi last ootama ja kui laps sündis, siis ei võinud ta tulla kirikusse. Pidi ootama teatava perioodi, kui ta oli siis uuesti nagu puhastunud ja siis kui tuli kirikusse, siis pidi siia laskma hõberaha ja siis võis tulla kirikusse sisse. Aga siin on ka kellad, et siin on üks nüüd suurem kell ja teine väike kell on üleval tornis. Seal on praegu siis kaks kella. Ja selle kellaga juhtus õnnetus 90. aastatel, et ta löödi mingit esimeste suurte teenistuste aeg. Ta läks katki, tal on mõra sees, teda ei saa enam kasutada. Aga see kell on pühale Andreasele pühendatud, tal on Andrease kuju ja ladinakeelne tekst, et palveta meie eest. See on vana kell, üks vanematest öeldakse Eestis säilinud vanadest kelladest. Kirik ümber on ajaloosest olnud alati ka surnuaiad. Me nüüd oleme ühe inimese kalmul, kes on siia maetud ja miks on selline spetsiifiline rist siin Ruhnus. Jaa, me oleme kiriku põhjaküljel, uue kiriku põhjaküljel ja siia on maetud Ruhnu kiriku. Nüüd viimane eelmine kirikuõpetaja, õpetaja Harri Rein, kes oli peaaegu 20 aastat Ruhnus kirikuõpetajaks, 1996 kuni 2017 oli Ruhnu kirikuõpetajaks väga legendaarne ja armastatud kirikuõpetaja, kes palju tegi kiriku heaks siin ja pani toimima selle uuesti hästi. Ta palus, kui ise valis endale koha siin välja, missugune see koht on, et kuhu teda tuleb matta. Ja siin on tal tema hauda kaunistab Ruhnu tüüpi rist, niisugune katusrist, mis oli vana siinsete ruhnrootsaste tavaline haua tähis. Varem oli siin näha neid hästi palju, need niisugused katusriste. Nüüd nad on ajaga ära kadunud, sest nende traditsioon oli selline, et neid ei taastatud. Vaid nad ajaga, kui kukkusid maha, siis nad sinna jäid ja kui järg olid ära kõdunenud, siis oli plats nagu vaba järgmiseks matuseks. Aga me näeme siin hiljem, et on
kivisid pandud ja kivi riste pandud ja üks suur tähis kõikidele Ruhnu peredele, mis asendab neid vanu riste. Aga siis on ka üsna palju siin põhja ja idapoolses servas on ka siis hilisemad kõik on maetud siia, kes on lahkunud. Et see on ka täna toimiv kalmistu. Milliseid haua paiku meil tasub kindlasti täna külastada, mis on sellised silmapaistavad või on tuntumad inimesed? Ja siin on mitmed Ruhnu kirikuõpetajaid, treierid ja kes tuli Ahvenamaalt ja kes oli tähelepanuväärne ja jättis suure pärandi siia ka selle näol, et tema mitmetest tema lastest said ruhnlased ja Ruhnu peredesse edasi viijad. Aga siis on siin üks 19. sajandist on õpetaja Elefanten. Teisi eriti palju ei ole, siis on üks vanem majaka ülem ja siis on õpetaja Gunnar Šantsi väike tütar. Ka on otse vana kiriku ukse ette maetud. Ja siis on siin üks niisugune omapärane asi, mis pärast nõukogude aegi tehti igale kalmistule turile haud. Seda käivad tänapäeval turistid üsna palju vaatamas, niisugune kurioosu. Siis ma küsin veel viimase küsimuse, millal on kirikus rohkem rahvast ja millal on vähem rahvast? Et, ja kas jõuludajal on siis vabukohti kirikus ka või on kirik täis? Kirikus on niimoodi, et meil on ju väike kogudus, võib-olla 20 liiget on neid, kes hoiavad nagu rohkem kiriku juurde. Iga pühapäev käib võib-olla 2-3 inimest ainult, siis suvel on palju turiste, aga jõuludaeg tuleb kogu küla. Et, siis kohti muidugi jätkub sellepärast, et kirik on nii suur, et meil ei ole küll see nii palju inimesi, mingi 70, 60, 70 inimest, aga siis on enamus inimesi on kirikus jõuludaeg. Ma pean ütlema, et kuigi nad ei kuulu väga palju võib-olla kogudusse, siis nad ohmeti väga palju hoolivad nendest kirikutest ja nende südame asi on, et nad valvavad ka kogu aeg kiriku üle. Kõik tahavad kaasa rääkida kirikuga seotud asjades. Lugupeetud vaatajate, vaatasite saadet Ruhnu kirikud. Aitäh, et vaatasite meid!